So rinach agus sinnéad an seo ó Foireann 8 hain. So nuair bhí mar ag caint libh ar madan, bhí mar lán cinnte go raibh mar ag dul ar an tro ceart. Ach nuair bhí mar ar an mos tháinig casas an airbil, nuair a fuair mar lead eile. So fuair mar amach go raibh mar ag dul sa tro lán mí cheart agus go raibh Ceannscríbe Jailbreak I dúsgurt an chróid. Ach Foireann ní raibh ein éilú ón mos, so bhíann taistil níos mó na 8 uair go dtí Dubrovnik agus nuair a thuismar Dubrovnik bhí mar thuirseach tréachta agus bhí mar chríomhríste bhí an méid sin díma orn. Ach an sin tháinig casas an airbil a rís, mar fuair mar amach go raibh etadí sira ag dul go dtí bula an áit ceart. Agus nuair a taréis bliac a chur ar mór an daoine mar ní raibh aon airgead fágáil going, fuair mar an méid airgead chun na etlatí aáil. Ach nuair chriise mar an téirfort tháinig casas an airbil a rís. Dúirt an bheanna bhí gobar nach raibh ach spás do gcuine amháin dul ach bhí si an cabhrach agus dhéann si aníthil chun cabhar a thuirt agus bhí dairg an bhreise ar dairg an bhreise dul go dtí púla. Yeah, so táid an seo inis agus táid anna tíirseach tar éis trocha uair taistelas ó sinna fáin agus sé seo fearfa ar churbe ach tá ás an dána airing a bheith an seo agus táid tar éis níos mó ná €700 a bhailiú I gcóir naomh insin de Pól agus Amnesty agus tá an imach Jailbreak tar éis níos mó ná €57,000 a bhailiú. So ag an deire bhí mar sa 10 áit, so tá ás an dána airing fao sin chomh. Gur míle maithagad as éisteachlinn agus gur míle maithagad as Bloc an de sin seo a thuirt dúin. So, slán libh. Slán.